Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya. Kembali lagi di channelnya Abah Sajagat ya. Alhamdulillah wa syukurillah, di siang hari ini kita masih diberikan kesehatan, sehat jasmani, sehat rohani tentunya, amin ya robbal alamin. Dan juga buat para sahabat-sahabat Abah dimanapun kalian berada, doa terbaik ya dari Abah Sajagat. Semoga selalu sukses terus ya, dimurahkan rezekinya, digampangkan segala urusannya buat para sahabat Abah dimanapun kalian berada, amin ya robbal alamin. Oke, mungkin di video kali ini Abah lagi di belakang rumah warga ya, belakang rumah warga nih. Yang dimana ini rumah ini paling pojok ya, paling pinggir maksudnya. Paling pinggir, dan ke belakang rumahnya ini hutan ya, ini hutan tuh, sekelilingnya itu hutan ya, hutan banget tuh. Astagfirullahaladzim, udah ngebur-ngebur aja itu siang-siang ya. Gini ya ceritanya nih, mitosnya ini di belakang rumah ini, yang penghuni rumah ini maksudnya, kalau malam itu katanya sering banget dengar suara-suara yang ketawa-ketawa ya di belakang rumah ini nih. Dan Abah juga udah rasain nih, meskipun siang hari ini udah ada energi-energi yang negatif juga ya di lokasi ini. Sampai katanya ada anaknya ya, anak penghuni rumah ini tuh, ketika dia lagi nonton TV ya jam 10 malam tuh, dia nengok ke jendela itu dari belakang rumahnya itu ya, dari pinggir ya, mungkin dari pinggir nih. Dari pinggir sebelah sana tuh ada jendela tuh ke belakang ya. Pas nengok dia ke jendela, katanya ada yang ngintip ya, sosok wanita, katanya sosok nenek-nenek berambut panjang ya. Tapi mukanya itu serem katanya, sampai nangis itu anak yang punya rumah ini nih. Nih seperti ini ya lokasinya. Ini di belakang rumahnya nih. Di belakang rumahnya, ini tepat di paling pinggir kampung ya. Paling pinggir kampung nih, langsung hutan ya dari belakang rumah ini tuh. Astagfirullah, kok ngeblur sih. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Paling pinggir rumahnya ya langsung hutan ya, ke belakang itu hutan, sampai ke atas itu kan gunung tuh, di atasnya tuh gunung ya. Sekelilingnya itu hutan belakang rumah ini nih. Dan bener-bener ya, ternyata di sekitar rumah ini banyak banget ya makhluk-makhluknya, atau makhluk-makhluk astralnya ini ya, mistisnya ini cukup kental juga nih, karena ini mungkin lokasinya atau sarangnya juga ya di bawah sini nih, di bawah rumah ini tepatnya. Tuh, ini kalau malam serem banget nih, kalau malam serem banget ya. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Dikarenakan ini paling pinggir kampung rumahnya ini ya. Makanya dia penghuni rumah ini sering banget ya kalau malam tuh dengar suara yang nangis-nangis nih dari sini nih. Tepat di bawah pohon rambutan yang itu tuh terutama tuh, katanya dia kalau malam, masih sore juga, kadang jam 9 jam 10 itu suara-suara yang nangis itu, yang ketawa-ketawa juga di belakang rumahnya itu sering banget ya. Makanya dia tuh sambil sering banget ketakutan kalau malam ya. Ini kebetulan cuacanya lagi hujan juga ya, lagi hujan juga nih, gerimis. Oh, sebelumnya dibantu ya, dibantu di share-share, dibantu di up-up juga. Nanti yang punya kelebihan, tolong bantu nanti arahan-arahannya nanti di video, di akhir video ya, di kolom komentar. Coba kasih arahan-arahannya, ada sosok apa aja nih di sekitaran rumah ini ya, di belakang rumah khususnya. Buat para indigo, indihome ya, buat para master juga, nanti dikasih arahan-arahannya atau petunjuk nih, ada sosok apa aja maksudnya ya di belakang rumah ini nih, yang sering ganggu penghuni rumah ini. Allahu Akbar, astagfirullahaladzim. Ini abang nggak bisa turun ke bawah ya, soalnya ini licin jalannya tuh, licin jalannya, hujan juga sih. Sekeliling itu hutan ya, di belakang rumah ini hutan banget tuh. Kalau ke arah depan sana itu kan makam tuh ya, makam atau kuburan warga juga. Ke depan sana, kalau ke belakang sini itu hutan langsung ya.
Ini rumah posisinya cukup paling belakang kampung nih, pinggir ya, pinggiran kampung nih. Astagfirullahaladzim. Nih, seperti ini ya. Seperti ini situasi atau lokasi di belakang rumah yang ini nih, yang dimana rumah ini penghuninya itu sering banget diganggu para makhluk-makhluk astral yang ada di sini ya, di lokasi ini. Astagfirullahaladzim. Terima kasih banyak yang udah hadir ya, semuanya sehat selalu, dimurahkan rezekinya, digampangkan segala urusannya ya. Buat para sahabat Abah yang selalu mantau, selalu hadir atau support channel kecil Abah ya, biar channel Abah Sajagat makin berkembang, makin maju ya. Amin ya robbal alamin. Tuh, ini ke belakang rumah ini hutan langsung ya, makanya ini rumah itu paling pojok ya, paling pinggir nih. Loh, seperti ini. Wih, astagfirullahaladzim. Ini benar-benar ya kalau malam serem banget ya. Serem banget ya ini, karena ini hutan banget ya, di belakangnya itu hutan langsung tuh. Astaga. Di lokasi ini nih sepertinya Kak Abah merasakan cukup banyak energi-energi makhluk gaibnya nih ya. Mungkin ini tapi negatif semua sih. Yang Abah rasain di belakang rumah ini negatif semua nih. Huh. Karena Abah juga di lokasi ini pernah eksor ya dulu ya. Malam-malam Abah sampai kenok nih, karena mungkin benturan energi yang cukup kuat juga di lokasi ini. Ke bawah itu ada empang tuh, langsung hutan juga sih. Terima kasih banyak ya semuanya para sahabat Abah dimanapun kalian berada, sehat selalu. Salam santun, salam rahayu ya, dimurahkan rezekinya, digampangkan segala urusannya, amin Allahumma amin. Astagfirullahaladzim. Ini ya posisi rumah di depannya ini seperti ini tuh, seperti ini. Makanya pantas banget ya, sering banget katanya dengar suara-suara yang aneh, suara-suara yang ketawa-ketawa, suara yang katanya nangis-nangis kalau malam-malam dari belakang rumah ini. Pantas ya, karena ini hutan. Bukan hutan lagi nih, malah malah di belakang rumah ini pembuangan sampah. Pantas ya, makhluk-makhluk astral itu betah banget ya di sini nih. Astagfirullahaladzim. Tapi yang abah rasakan ini cukup kuat banget ya di sekitaran sini nih. Sekitaran sini cukup kuat banget energinya nih. Beda sama yang sebelah kanan abah nih. Ada sih, ada cuman agak sedikit gitu energi-energinya nih. Kalau sebelah kiri, buset ini terasa banget ya. Tuh, apalagi di sebelah sana tuh, itu seperti sarangnya ya, sarangnya. Oke, mungkin dicukupkan sekian dulu ya di video kali ini. Terima kasih banyak atas kehadirannya, atau selalu dukungannya atau supportnya ya, selalu hadir di channel kecilnya Abah Sajagat. Doa terbaik ya dari Abah Sajagat buat
kalian, buat para sahabat-sahabat Abah dimanapun kalian berada, sehat selalu, dimurahkan rezekinya, digampangkan segala urusannya, sukses terus tentunya ya, amin ya robbal alamin. Ditutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.